Sejarah makanan gorengan seperti mendoan goreng, tahu susur goreng, pisang goreng dan sebagainya itu bermula pada tahun 1080-an akhir. Waktu itu saat sore hari banyak orang yang jalan-jalan sore lalu berpikir dalam pemikirannya bahwa akan terasa nikmat jika jalan-jalan sore sambil memakan gorengan. Nah, namun kali itu jualannya tidak menggunakan gerobak, namun menggunakan meja. Namun seiring berkembangnya zaman, jika pedagang kaki lima itu lebih praktis jika menggunakan gerobak dan diberi kaca pada etalasenya, supaya tidak kemasukan binatang lalat dan sebagainya, atau kemasukan debu dan sebagainya. Dan waktu itu terdapat anak kecil yang susah disuruh makan lalu suka makan gorengan. Nah, lalu diakali nih, makan nasi sore-sore dengan lauk gorengan. Ternyata anak kecil tersebut suka dan hal itu menyebar dari mulut ke mulut. Akhirnya banyak orang yang mendapatkan pemahaman itu atau ide itu, lalu akhirnya mencari nafkahlah orang-orang dengan cara berjualan gorengan saat sore hari. Namun seiring berkembangnya zaman, penyakit yang ditimbulkan oleh kebanyakan makan gorengan itu adalah batuk atau kolesterol, sehingga diperlukan pengurangan. Boleh makan gorengan tapi jangan kebanyakan. Kalau kebanyakan bisa terkena batuk, penyakit yang sering muncul karena minyak goreng itu mengandung senyawa yang dapat menyebabkan batuk. Beda dengan makanan yang direbus seperti kacang rebus, pisang rebus tidak akan menyebabkan batuk. Lalu dengan pemahaman ini, apakah Anda akan kebanyakan makan gorengan atau mengurangi gorengan? Seperti halnya ayam rebus dengan ayam goreng, sepertinya lebih enak ayam goreng. Namun ada yang bilang lebih enak ayam rebus, ya tergantung orangnya sih. Namun jika digoreng dengan menggunakan tepung ala KFC tentunya rasanya sangat enak bila dibandingkan ayam rebus. Kecuali ayam ingkung ala Jawa yang bumbunya dari rempah-rempah asli Jawa. Tentunya ayam goreng KFC pun bisa dikalahkan dengan ayam ingkung tersebut.